Edinna no mamu, odinna maijje, aijja saiyó 10-15 wa zoktor tonot mari fana gori bille aijja, aijja. Aijja hóbor, aijja hóbor. Aijja hóbor, ekbare hóbor no, ami suge sai ahi de, ehón bazarot din, zoktor tonot bazarot de, suge sai ahi de, gara to, tarbare Sunar Duan online ot, ei Bolumgong online ot, age uda ado bije bol tol khaile de dibo. Te nire na zaga me 10-15 wa ekbar mara asile, aijja duwa bazar tuli korba, dari mara asile, uti pali nai. Beci hóraf mara maijje re. Halot en gom no mamu, beci halot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 20 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Rohingyar zoruri hóbor loiyóre. Ó mor Rohingya zati ókkol, acá gorídde onorá fura Rohingya zatiye aijjar hóbor gán fúni zaiba buli. Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagi loiyóre héndilla Bormar zalem hókumot loiyóre larar bahana lagaiyóre añára Rohingya dóngco gorí feler, sáf furai feler. Héndilla Coktor yó Moge kobza goijjé buli hoiyóre elan goijjé de ekkán ton. Yiánor mazé yó héndilla military torfóttun hámela goríyóre házar házar cót cót gór ókkol furai de feler, báñgi feler. Eçé eddók eddók musolmanor gór asé, cúde musolmanor górot marer buli yó no, héndilla Mogor górot marer de yó asé, tará miya zuaiyóre beci manúic luksan ókkol ói zargói. Cúkkurbaror din ar cónibaror din héndilla beci lorai ókkol, beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goríyóre military torfóttun Mog bagi zagar mazé maijjé de asé. Tará fúañti Mog luksan ódde ór, héçe fúañti fúañti añárar musolman ókkol beci luksan ór. Fura duniyar mazé zedún añár Rohingya zati asó, onorá fottí ekzone dua goríba. Añárar mozlum maa boináin zetará Arkan, fura Arkanor bútore asé tarálla beci dhoror mazé asé. Héndilla onorá soó elai Arkanor zennúa Mog terrorist asé, Mog bagi, ibár lidar zennúa Tui Min Aung asé. Tui Min Aunge añárar Rohingyare wabesi goríbo hoiyóre kessú hotá social mediar mazé beci duraduri gorér, onorá fura Rohingya zati fúinno. Híte hoitó saádde añárar Arkanor mazé zedún koum asé beggún ekku fúañ ekku dhoilla gorí rakíyum. Baade yó Rohingya zati hoóde ibá beci agor agor lóti Arkanor mazé táke, Rohingya buli nohór, Arkanor musolman hoóde dai ibá koum ibá kúb deriyar age lóti ítara Arkanor mazé tákito, añára taráre hók di zaiyum. Ar Bormar hókumote hók no de de yían tarár hosúri, héndilla gorí kessú hotá hoiyé. Yíanor mazé añárar kessú báiyainde bout hotá hoór, discuss gorér hotá yían loi. Aññí yó kessú discuss goríyum hotá yíanor babote. Kiyólla aññí hoilé báiyain, íte ottún lifer bútore dur gorí feler. Añárar Arkanor zennán Mongdu ódde Butidong town, diyán townor nam dóri kessú hotá hoói. E diyán townor mazé Mog bagi hoóde iíne zulúm gorédde onorá dekór, ocímana zulúm gorér. Din bodin dhoilla bodhoilla torika loilóire zulúm gorédde héçe, ehónor mazé aiyóre tará zulúm gorédde hon torika loi héen hoilé, zendilla aññí onoráre yíantu 2 din age hoóilam de, kessú kessú Ruáingaré hétara fotó mare mare lizar. Ei zennúa yai kepre accíl, yar age añára Ruáinga ókkolóre héndilla toitta uggúa yai kepra dito dola dola. Iín de asé yala abbar diya cúru goijjé, ek kofi fotó mariyóre 1 lak thiañ, 1,20,000 thiañ, héndilla héndilla thiañ loito. Tóile iín ligiyó de yala cáttáttu bec óigiyé goi, aijjó noó noó de yai kepra aró thiañ aró loibar asé, mani ya 1 lak thiañ dóre loiyé de yai kepra dibolla iíne noó. Ya tará thiañ aró loibó. Iín Ruáingattú tará thiañ háibolla boóut dhoilla bodhoilla torika ókkol gorér. Hás gorí éçe de asé kessú manúic sáñt doónor zoriya añára Ruáingar bútottún aziya tará eddúr uore uthí faijjé dé. Hon tará sáñt héen hoilé, zeéne niki añárar Arkanor decór baár kule lidar namor manúic asé, e tará de asé Mog bagi zeéne asé, iínoré beci soport goré, e taráre beci ador gorí hotá hoó. Yiánolla bóli tará añára Ruáingaré ettó dhoilla gorí zulúm gorí faredde. Tóile añára fottí ek din, fottí ek thaimor mazé zeéne añára Ruáingar namor lidar ókkol asé, etaráre ekkán hotá añára aros goittó saái de, Bazi ókkol, tuáñra koumolla aijja 40-50 bosór foijjonto kessú gorí no faró, tuáñra zetór mazé no faribá, tuáñra nicá mare táko na. Ze báiyainúne añárar Ruáingar right olla ham goré, taráre goittó do na. Añár hotá óilde, zendilla Bangladecór hókumot loi don añárar kessú lidar namor manúic asé dé, iín loi miliyóre añárar Ruáingare wabesi goríbolla saádde Mog bagir andare. Hás gorí añár Ruáinga 12 lakottú 14 lak Bangladecór muhájer kemor mazé asé dé, híntun 10 lakor uore Ruáinga yiánor mazé razi noó dé híyan dahá zar. Arkan Army zennúa Mog terrorist asé, añárar Ruáinga lidar asé dé, ítara Arkan Army hoi dhake dé, zennúa Rakhine Army ar Mog terrorist. Etarar andare zenní manúic dibolla añárar Ruáingar lidar ókkol loi Bangladecór hókumot loi uggúa program goijjíl, yiánor mazé añárar Ruáinga 10 lakor uore Ruáinga razi noó dé híyan dahá zar. Tóile kiyólla añárar Ruáinga razi noó hín hoilé, añárare cúrur lóti eri Mog bagiye zulum goijjé dé, añárare Bormar hókumote zulum goijjé dé noó, Mog bagir zoriya zulum gorí faijjé dé, Mogor zoriya zeno Rakhine zati asé, etarar zoriya añárare zulum gorí faijjé dé. Eén óile añára fura Ruáinga zatiye buzí faijjé dé híyanor mazé añára bicí cúkuriya adai gorí. Añárar 70 lak Ruáingattún 10-20 házar Ruáingaye Ruáinga sófur no gorédde, zendilla tará decór oinno oinno decór nationality faiyé dé híyanolla buli. Tóile báiyain, añára onorá fottí ek din añára onoráre kessú hotá hoói di, añára dase aijjó ken añára foriyar acá gorír. Añárare Bangladecór hókumote óite ar duniyai óite dahái dedde rasta, rasta híbare añára basí loi. Tará añárare bái no hoór, tuáñra larái gorógoi, hátiyar dorógoi, eén no hoór eri. Hétara thaime thaime midiyar mazé aiyóre hoóde, tuáñra ki goríba de yían tuáñra buzó, añárar ehón Ruáingare wabes goríbolla rasta zennúa accíl hénnúa bon ói giyé goi. Kiyólla hín hoilé Arkan ehón 100 mazé 90% Mog armir átor mazé. Mog armir átot mane dhahañtor átot. Tóile añára haré hoiyóre Ruáinga iínoré wabesi goijjúm? Bormar zennúa hókumot hítararé hoilé hoóde Arkan tarár átor mazé nái, ar Mogoré hoói no faridde, Mog hín aijjó duniyar rejistri gorí ekkán dec no óiyo, tará uggúa dhahañtta dhai. Etará loi keéngorí tará ambá hotá hoiyóre añára manúic hín wabes goijjúm. Enkói lidar ókkol, zimmadar ókkol, Bangladecór government e hotá yíanoré bafi zar. Yián furafuri sóiyi right hotá. Añára Ruáingare wabesi gorér héen goillé Mog armir andare hondilla gorí goríbo. Iín dase, añára Ruáingar rasta ubá dahá dedde, ze rasta sóiyi rasta, ze rasta bái añárar Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam giyé rasta híba. Tóile añárattú onoráttun rasta híba basí luwa foribó. Mor báiyain, acá gorór modde onorá mor hotáttun kessú hotáre buzí faror. Ehón onoráre age uggúa aññí murubbir hotá funaiyum, bári gorí eri onorá funile buzí faribá. Tóile añárar Arkanor mazé hon sistem loi añárattún ki ham gorá foittó, ar añára ki gorír, yián, híano onorá buzí faribá. Añárar ei murubbibar hotágan funile, bári gorí hotágan aññí onoráre funai felai. Onoráttu cómot tákile meherbani gorí ei báibar hotágan funi zo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain? Ze zeçé asó beggúnoré Allah pake sóiyi salamot rakók. Ar hárottún moze onorár fúañti aññí así, ar dua gorát tákiyum, zeén niki añára Ruáingga zati ettefak óibolla dua goríyum de. Ettefak óiyaré de asé, añárar hók adde azadi yián ekku fúañti beggúnottú miliyaré tuwa foribó. Añárattún hók adde azadi tuwaibar agottún hímmot no hára foribó. Añárattú de asé mootor dhor hoó de yián, zeén niki maincóre maincé mariyaré mari félai fare de, dhor íba neela féla foribó. Ze insáne niki añáráre mari mariyaré de asé, añárar bútore marar dhor adde mootor dhor gólai di raikkíl, dhor íba neela féla foribó. Hók tuwaito mone hoó de óile, azadi tuwaito mone hoó de óile. Ziíne añáráre maijjíl, tará yó insán, taráttu yó añthen sairgán, añárattú yó añthen sairgán. Lekin añára mair kiyólla háiyi, Mara kiyólla añára no cíki etókkal. E yiánor zoriya añára mara hát accílam de, mara no cíki de etolla. Komzur accílam de. Komzur añárare banai rakíbolla kucíc goijjé, ar añára hé kucícor mazé táigilam de komzur tákibolla. Yiánor zoriya añára de asé duniyaire foriso di fari de, duniyaire de asé mani ki foriso di fari de endilla tagotwar, mojbut, strong óibolla añára no sai de yiánolla buli, añárare etókkal Bormaiye komzur buli thári are komzur dekí ar komzur banai raikké aró. Yasar mettún añára komzur no tákiyum. Zeén niki oinno zatittú, oinno koumottú añáttu sailgán loçí loi baijjé fare, áte gúca mari fare, guli dóri ar de asé guli salai fare, guli de asé guli mari fare. Añárattú héndilla átor moze, dhuwar moze, sínar moze, temakor moze bol adde tagot cókti estemal gorá foribó. Duniya yiánor moze ki soledde hon? Bol soledde, cókti soledde, zattú niki dhuwat bol asé, te be beça kuwalai faredde duniya yiánot. Hétolla añárattú yó añárare theliyare fissá loi zai no fare de héndilla hálot. Ze zalemottú, ducmonottú laçí asé, doodama asé, átiyar asé. Héndilla añárattú yó doodama, laçí cuça, átiyar beggún táka foribó, zeén niki ducmonor loi mukabela gorí faribólla. Yar age añárar góror moze uggúa loçí táito no de, ek biyóitta ekkán súri táito no de, ekkán gom mikká mazé doo táito no de, tók de átiyar zuraiyum. Ei iíne añárare komzuri banai raikkíl de, ken zeén niki añárare zulum gorí fare fán, añárare hókumot gorí fare fán, añárar de asé hamanittún, añárar de asé sáico dórittún, amodoni ókkol tará loi zai ar hái fare fán hári hári. Hétolla buli, añárar feçor rizuk, añárar bou fuaindor rizuk, ar zone hári hái no fare fán. Añárar rizukore oinno koume háriyore hái no fare fán. Añárattún íinore sómolibólla buli ki raká foribó? Hár ek dhilla de asé mani ki sóru saman átiyar táka foribó añárar átor moze. Zeén niki añára jan, mal, zaga, zobin, sai, sombot, yar age lutfat gorí faijjíl de héndilla sar mettú no fare fán íinore sómolibólla. Fottí góror moze uggúa uggúa de asé mani ki nojuwan baádur morotfuain táke ónsa, morotfua íbaye gór yíanore sómolibólla de asé átiyar, laçí ogaira, doo súri, iín táke ónsa. Zeén niki añár góror moze sur góli no fare fán, añár górot dhaháit góli no fare fán, añár górot bormaic góli no fare fán, añár jan malor, añár mal sombottir hefazot táke fán, fottí ekzonottú Ruáingga koum nizor femilire, nizor górore, nizor decóre hefazot goríbolla buli añárattú de asé sóru samanor zorurot deki, sóru saman ziín niki kaferor loi mukabela gorér héndilla. E saman iín añárattú táka foribó, añárattú no táke de óile añárare Moge Bormaiye de asé komzur buzér. Añárar hálot giyói de, giyói de, giyói bodoliyaré, añárattú noiya gorí bodoliyaré de asé honó zobana fura duniyar moze ki soler, híba loi tíya foribó. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorór de onorá yó añárar murubbi sábbar hotágan fúniyóre sóiyi ódde batel forók gorí faijjó, gom laiggé, kúci laiggé, kiyá? Añáráttu yar age añára doóñ rakí nofarí, héen gorí añáráttu yar no raká foribó néki? Añáráttu fottí góror mazé ehón trenin diya fuain táka foribó, héndilla nizor gaáre, nizor góroré sómoli fare de héndilla só samana añáráttu góror mazé raká foribó. Yián mul point hotá óilde, añáráttu muúmikkálla mozbut ówa foribó. Muúmikká zodi ki añára mozbut no ói héen goillé, añáráre hoddúror tolar mazé lizaibólla Arkanor Mog bagiye gorér, yián to onorá din bodin dekí dekí aiyór. E Tue Min Naing decór baár kúle táke, híte ottú lifi der, uçé bútore kúl gorí féler. Añárar maa bóinaindóre óite, añárar bái bóinaindóre, añárar baf bái ókkolóre sáf gorí nac, nac, nac gorí féler. Ó mor Ruáingga zati ókkol, fottí ekzon úñc ói zogói, fottí ekzon úñc ói zogói. Eçé larái gorón baade honó rasta nái. Larái sára dec azad gorí nofaribó. Onoráre hotá bec hoilé zendilla, hom hoilé hendilla, aññí hotá baçír mazé fúrai felaidde báiyain. añáráttu larái gorá foribó, larái nogoillé añára dec nofaiyúm. Eén óile añára onorá fottí ekzone, fottí górottún, fottí guccittún, fottí ekzon toiyar ói zagói foribó Arkanor jihad goríbolla. Ó báiyain, noóile añára Arkan hárái felair. Eén óile aññí acá goríyum de añár fura Ruáingar hañsé onorá fottí ekzon Arkanolla toiyar ói zaiba buli, añárar Arkanor bútore añárar maa bóinain baf báiyain basaibólla añárar cíngo ókkol uiththé de onorá deikkó, hétara basar, hétara marer, hétara maribó, incáalla Arkanoré ARSAr torfóttun Arkan azad goríbou. Aññí acá goríyum de onorá fura Ruáinga zati azi añár hotáttun kessú hotáre buzí faijjó. Añár hotá eddúror mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.